cái đài quạt từ xây lôi cái cứ cái ai quạt hơi còn trao lút đây cái đánh đạch mà bà rồi thì hai pk na sót mẹ đây tập lập ai quạt mình tay bờ sân chia kê mình son thế đấy nó còn dụng cái dùng mỏ bà dưỡng áo tuần chơi nó tới vì ăn chui qua thì viên nó tới phương bạc quạt làm vậy hỏi ở đây trường khác đó ra quạt ăn chưa nó quạt từ hồ ai để trường đấy tới đó ca cái cục căn là thay hay ở miền trung là ca không ca cà phê chuẩn tới miền bắc nhà bắp cái cùng riếm cái cắt vô đầy tiệt hai bà dương cầm chay lôi miền bắc nhà cứ cùng phai cùng sơn lao hay cùng rót chào sầu bà phú dương đẹp cửa đăng sa ban là cầm chay lôi cá chia cho bà tận loạt trong tới cái tay trà rô thì đỏ sài hay kim mèo là nứt đỏ dương tiệt បាទសូមគោរពនឹងជំរាបសួរទស្សនិកជនជាទីមេត្រីសាជាថ្មីយើងសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី Debit Talk ដែលយើងទៅជជែកជំវិញគន្លឹះដោះស្រាយបំណុលក្រៅប្រព័ន្ធមុននោះគឺយើងបាននិយាយគ្នាហើយជំវិញការដោះស្រាយបំណុលធនាគារក្រោយវិបត្តិ COVID-19 ដោយភ្ជាប់សេចក្តីជាមួយនឹងការជជែកគ្នាគន្លឹះដោះស្រាយបំណុលក្រៅប្រព័ន្ធមែនទែនទៅខ្ញុំសូមផ្ដោតទៅលើខាងសមាគមហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជាតែម្ដងទៅលោកតាំងនេះលោកដឹងហើយថាផលិតផលហិរញ្ញវត្ថុគឺមានច្រើនជម្រើសមែនទែនសម្រាប់អតិថិជនដែលគាត់ចង់យកទៅប្រើប្រាស់ក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះបញ្ហាត្រង់ថាគាត់មានបំណុលធនាគារហើយហើយបន្ទាប់មកគាត់មានការស្ទះនៅចរន្តលុយមិនអាចបង្វិលបានតើការសម្រេចចិត្តទៅយកលុយក្រៅប្រព័ន្ធក្រៅពីធនាគារមកប្រើប្រាស់ហ្នឹងគឺអាចមានផលលំបាកខ្លះបាទបច្ចុប្បន្ននេះនៅលើទីផ្សារធនាគាររ៉ាញ់ថោយើងមានផលិតផលសម្រាប់ជួយប្រជាអ្នករកស៊ី SME បាទដើម្បីប្រើប្រាស់ឥណទានបន្ទាន់ឬក៏ឥណទានពេលណាមួយដែលគាត់ត្រូវការពីសាបចែកទេយើងហៅ OD ហ្នឹងណាគឺគេធ្វើការវាតម្លៃគាត់មួយឆ្នាំម្ដងឬក៏2ឆ្នាំម្ដងហើយគេមានកំណត់អនុទានមួយថាអញ្ចឹងក្នុងកម្រិតអនុទានពេលហ្នឹងគាត់ត្រូវការពេលណាគឺយកលុយហ្នឹងមកប្រើបានហើយបានគេគិតការប្រាក់មែនមានន័យថាអត់ប្រើក៏គេគិតការណាគាត់មានពេលណាគាត់ឡើងដើមមកវិញគឺគេជុំគិតការប្រាក់ហើយឡំមកយើងមានអាហ្នឹងហើយក៏ប៉ុន្តែមានប្រជាពលរដ្ឋយើងមួយចំនួនដោយសារតែប្រព័ន្ធគណនេយ្យប្រព័ន្ធរបាយការណ៍ចំណូលចំណាយក៏អត់ច្បាស់លាស់ទើបធ្វើឲ្យខាងធនាគារឬក៏មីក្រូហិរញ្ញវត្ថុគាត់ពិបាកនឹងការផ្ដល់ឥណទានទៅគាត់ដែរបាទយើងស្នូលអាជីវកម្មរបស់ធនាគារហិរញ្ញវត្ថុគឺផ្ដល់កម្ចីហ្នឹងហើយតែគាត់អត់ផ្ដល់កម្ចីក៏អត់មានឥណទានអត់មានចំណូលទេអញ្ចឹងបើគាត់អត់ថាគាត់អត់មានការផ្ដល់ឥណទានទៅលើអតិជនណាមួយជាទូទៅមានន័យថាគាត់មើលឃើញថាអតិជនហ្នឹងគាត់អាចមានបញ្ហាបច្ចុប្បន្នណាមួយដែលគាត់គិតថាកាប់ដកអនុទានទៅអត់ជួយទៅលើអតិជនខ្ញុំសំមើលទៅដើម្បីខ្ចីលុយធនាគារបានហ្នឹងតើតមានទ្រព្យផងតើតមានរ៉ែធុល្អផង cash flow ល្អតើមានជីវកម្មអីផងគាត់បែបយ៉ាងហីបើត្រូវមាន3 4 5 6យ៉ាងហ្នឹងហើយអតិជនខ្លះជាបរតខ្លះហើយគាត់អត់មានឧទាហរណ៍ថាឥឡូវប្លង់គាត់យកទៅដាក់ធនាគារ A អស់ហើយគាត់ប្លង់ហ្នឹងគាត់ទាំងដាក់ប្លង់ទុនក៏ដាក់ហើយឥឡូវហ្នឹងគាត់កំពុងស្ទះតើយើងហើយគាត់នឹងសម្រេចចិត្តទៅយកលុយប្រើប្រាស់លុយក្រៅប្រព័ន្ធមួយដែលមានអត្រាការប្រាក់ 1.5 2.2.5 ឬក៏ 3% យ៉ាងទៅហើយឧទាហរណ៍ថាគាត់ប្រើរយៈពេលខ្លី1ខែ2ខែ3ខែ6ខែលោកគាត់ថានឹងវាអាចនឹងបង្កមានផលលំបាកទៅដល់វិស័យអាជីវកម្មនៅក្នុងស្រុកទេជាពិសេស SME ទៅនេះគឺជាបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ណាស់ប្រសិនបើគាត់ជាអ្នកដែលមានសមត្ថភាពច្បាស់លាស់ក្នុងការគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុតាមដានចំណូលចំណាយច្បាស់លាស់គាត់អាចប្រើប្រាស់វិធីនឹងបានក៏ប៉ុន្តែបើគាត់មានការគ្រប់គ្រងចំណូលចំណាយច្បាស់លាស់គាត់ចាំបាច់ទៅរកឯកជនអីធនាគារក៏គេមានអនុទានដល់ជូនដែរបច្ចុប្បន្ននេះមានអនុទានច្រើនណាស់ដែលអត់ចាំបាច់ឲ្យអតិជនត្រូវមានទ្រព្យប្រចាំទេប៉ុន្តែដើម្បីវាយតម្លៃអតិជនបានតោះតែមានរបាយការណ៍ចំណូលចំណាយច្បាស់លាស់បើអតិជនដែរយើងដឹងហើយធនាគារទាំងអស់ធ្វើចឹងស្ទើរតែភាគច្រើនគឺមានហើយផលិតផលហ្នឹងដូចយើងដឹងហើយថាបំណុលវាជួយក៏វាអាចធ្វើបាបអ្នកខ្ចីដែរបើសិនបើអ្នកខ្ចីនឹងប្រើប្រាស់ទៅត្រូវគោលដៅវានឹងជួយតែបើប្រើមិនត្រូវទេវាជាហានិភ័យបាត់អតិជនអញ្ចឹងក្នុងនាមធនាគារហ្នឹងគឺត្រូវជួយពិនិត្យសុខភាពបាត់អតិជនដែរអញ្ចឹងបើសិនបើយើងពិនិត្យមើលទៅស្ថានភាពគាត់អត់ល្អទេបើយើងឲ្យកម្ចីហ្នឹងទៅវាអត់ជួយគាត់ទេវានឹងទៅធ្វើបាបគាត់ឡើងវិញហើយអតិជនខ្លះដោយសារគាត់អត់ជឿហ្នឹងគាត់ទៅរកឯកជនតែទៅដល់ការគេក៏កាន់តែថ្លៃហើយអត់មានយន្តការក្នុងការការពារអតិជនទេមានបញ្ហាពឹបគេគំរាមគេកាត់យកដីផ្ទះករណីខ្លះប្រើអំពើហិង្សាអីក៏មានដែរបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងបានខ្ញុំតែងតែលើកទឹកចិត្តថាប្រសិនបើបងប្អូនត្រូវការប្រើប្រាស់កម្ចីទៅរកកម្ចីផ្លូវការទៅធនាគារ Microfinance របស់ខ្មែរពេញតែពេញដីយើងទៅប្រើទៅហើយប្រសិនបើគេវាយតម្លៃមកកន្លែងអត់បានទៅយើងសាកទៅមកកន្លែងទៀតពីរកន្លែងបីកន្លែងបួនកន្លែងខាងកន្លែងហើយប្រសិន4 5កន្លែងហ្នឹងគេថាអត់បានហើយអញ្ចឹងមានន័យថា
chim cam giống hai chim miền bắc hay rồi rau bình đất mưa làng vĩnh và cây sầm lúa làng vĩnh hay chơi tới cào tới cá mình men chơi chung rồi lọ bà thôi mà đã biết đặt chơi lôi cái mồ hôi xí nữa về khá toàn miền bắc hai mình chơi bà miền bắc hai cứ mình sầm lại chặt chơi mình chân lùm đất bà pi trong lùm đất vĩnh là về đài là sầm lại chặt do lôi cào bắp bò mà prà cá bắp đỏ son trong lại thì xã nam mũi luôn không niêm chỉ nẹp bắp co bắp chiều cam khnạt tôi nâng một chút nữa ta ai nâng miền phò làm bãi cả làng khá hay chỉ dùng được cao cao đó sai rất thấp ba lên đường cô thấy như vậy bà chồng cua cầm chay cây bọc con đi trong cơ thể viêm miên phao bì tìm mối với ai lọ và phao lọ cứ miên đây thà về để quạt tra ca bản toán hay quạt mình miên ai cả xa kể là bọc con kể đây cho bà lo financial report cho bà lo quạt chay bì từ nay kia ắt bán chẳng quạt ai đang tự đo còn tục bàn không nhập về mà khai bì khá được về đây cash flow quạt lại mà với bán cứ quạt đó bán á và chẳng cứ chỉ việc đọc một tục mười nó cứ dương mưa khơi phao lọ tại bảy hai mũi tiền cái này quạt miền bị bắt cash flow cứ miền đây tha quạt cục cơ hội chi vật cam quạt mặt bàn lọ đi chẳng cái này quạt tự đo năng và thay tiết vì chặt đam bằng can một tục bằng quạt đây là cầm chay cài một quạt nên miền cà bạc của và chẳng với đây sầm khăn sầm hẹp quạt cứ cởi từ thưa business plan thưa pan ca chi vật cam quạt chút ba cái này quạt miền pan ca chi vật cam chút ba chỉ muốn nâng cẩn trọng lôi để quạt chay máu năng chẳng quạt kẹt ở nia tới tha tá phao chậm nhanh để xong từ lập mà vĩnh ta đọc cả prạ ruột hay nó đó là cả quạt bàn chậm nén đó là chi vật cam quạt grow art và trên cái này quạt thưa business plan nó bàn lõ hay quạt run tam business plan nó nhầm chưa tham gia mình bên bàn hà đây hay bảo business plan nó lõ nó mình chạm bài tờ cài của phone này tờ kháng từ nơi kia có cái áo chạy đây và trên tiêm ti ở quạt nó miên chậm nén đắng kháng cục cơ quan chi vật cam nâng thưa pan ca chi vật cam quạt bàn lõ nó bàn ai tờ ruột ai chậm nén là tham bị ba mình thay ba bên có ba ruộng chẳng lại chỉ trả này nơi không ca cắt bằng thoi cầm chay cài bộ quan ấy phục cờ lòng mới dừng khơi thay vì cầm chay cài bộ quan cứ miền cù thân nạn ta đào bành hà chi vật cam bỏ ông chi bỏ rót nhưng mà dùng luôn thủng khi ông tiêu ho tha p đài quạt từ chay lôi kế cứ cái ai quạt phơi công trao lúc đây kì đấy đặt mà bà ruồi hái p cana song mẹ đây tập lập ai quạt mình tại bờ sân chia kê mình song thế đấy nó còn kì dùng mỏng bà nó cứ cái ban từ điệp trăm hai sáu chân cứ qua mi học ca hè nên cứ chia cột thân nạn bảo phụ quản chứ ra tham bán bàn bạc cả mấy tiền này kia chết bạc cả cầm chay cài bảo quản mình tự tua khỏi đây đòi ra tham bán lên và chẳng công ao chia bảo được chay cứ thường thay chay nó không bảo quản miền ca prạ tiếp miền ca tru biển đất miền ca quan phía chui phụ quản và chẳng ca chui chi bạc cam đấy chỉ tu tới chi bạc cam mua chụp nón có ban tự tua ca quan phía vì cầm chay hay đằng tiền này được pay là chi cam cho từ không tăng đà. Chẳng những từ làm mình cho này bị say ai cái chân đài cài của bọn mình. Quạt chia chi và cam khnạt tôi mình biến tăng đà. Chẳng hai ban đoạn thay bị ban cầm phung tại thua cô này vô bài thứ mấy nữa lực thực chất ở phụ quạt cho thì bọn. Cái này quạt cho mà không bọn cứ quạt miên học cá nửa không cá từ tua ban nữa phao bị giáo incentive cả lực lên cả quan phía phí đoạn thay bị bán. Chẳng kể quạt năng ai cũng được bàn ai cũng được bàn và mình ở phụ quạt cho không bọn thế cứ nơi tài quan nghĩa tờ rồi cầm chay ăn đầu tiên cài bộ phận hay của thân nạn sản phẩm của bạn đấy. Phần tên là mình được mang tên tới khi tài cài bộ phận mình không bộ phận thế chứ mình thật khó chịu bảo mày này. Mình mang khó chịu bảo đấy cứ tham mình ban cho bình chỉ. Mình ban cho. Bà mình ban cho bình chỉ. Phần tên chịu bảo từ bọn này chỉ nhom sông cài thì tất cả na cọt kẹo bộ phận cứ cọt khó chịu bảo vậy. Khó chịu bảo. Chịu bảo cứ ban chay na nè để ăn hồ si chi vật cam cầm chay bán. Toàn tập quạt miền nhà bán pì tận địa kiến chiết là cam chia lực lên tại không cạn đấy quạt rối chi cầm rất bộc cô lệ quạt miền là chân là sầm quan ở miền cầm mày nắng cứ à nắng chụp bắp tật à nắng ở miền chụp bắp hà mày chứ bây kho chụp bắp chẳng không được chạy nhâm sầm bị chạy mấy miền pì chi vật cam hay ran vật thọ kho cài bộ quan xèn và trong này bong phong thưa chi vật cam cài bộ quan đôi chiên nẹt lụa chạy ăn nẹt lụa nôm cặp bay cặp bọc ban cho mình chí nữa còn mày kho chụp bắp thì chẳng chạy chẳng ấy chọn giờ pì nẹt chơi lụi giờ chơi lui ai cái chôn chúng ta dễ dễ nghe đáp chúng ta thôi mà đã bữa thằng ca prạ còn cú mình đi tha cốt ắt thật là không bỏ quán này ắt thật nữa ta tam lệ khán đây thì này kia chết đại bang cầm nọ tham ở chín năm thời ta đầm bảy phe rồi đấy được đập phe đầm bảy phe rồi như thế chứ bậc quan linh mà khai pi phe rồi bảy phe rồi chẳng còn mình khó chấp bắp chứ bậc khó chấp bắp hai đại bang chỉ rồi đặt quan pi từ lơ nẹt chạy lui tìm mối cứ miền này tha tá từ rồi một nạn đang khởi nhở bà nấy cứ cả ta tìm mối bà ủa cái na cầm chay rồi viếng bọc cồn lên bọc cồn vì mình khâu pi mật phẹt chay lôi thế và chẳng mật phẹt chay lôi thế nhưng thang khâu chấp ba được ở chẳng viết bị ba là không ca cầm nạt và bờ sân chỉ dương chay không lẽ khả năng chỉ mật tập hiếp
chia bong phôn mình chỉ khó chấp thế. Tại bởi dương vô à chi và cam đang chỉ chi và cam này na có một xây bán hay mình chấp bám ở miền nhà bàn trầm trầy nâng bàn cái hai thằng chi và cam khó chấp bám. Bàn chân cái này ní dương to tại dương dễ chấp bám. Thái có bàn tay bây đại dương từ rô quá nữa. Viêm miên ca lủng bạ thì mua để nhầm mơ khơi cứ quạt ọt ban cho mình chi chân mà đang than này na chỉ này phải đào chơi nâng. Tỷ pì xua than này đã bàn xây lôi bị quạt hiên tận đa và cả bạp thế bờ trọp thôn một chục luôn là lôi quát hay bởi dương khoa khát và lôi quát chân cọ cọ hiện nay bản chân kia hai tha mềm mòn bồng bón này cái này nữa đôi chân này hái ở rót thay bị bán thở tái sập sai ai bị chia bờ rót dốt hay nâng chụp ai bị chia bờ rót từ rô chụp nói nâng dương từ ri rèn nhưng chưa tha vì miền ca lủng bá hay miền ca chậm lại khắp búa phong đài đôi chân này miền ta vị thiên là cá cứ cạp sập sai bạn từ lùm từ lý hay nâng bác ở cá ao khang từ nơi kia bắt đầu bộ phép ăn ở tiên xong cua mua chấm nuôn ta làm mà vinh bà.